Ripengrang hai sakantiko rimchaksoa, iangni Meramik Samachik TV-ona ripengrang, da·alde Robibar attam ong·abo, tarikara ong·aha mejani 5 tarik ong·a. Ripengrang da·alni video-de mijatamo, jean Somasari A·wioni jonggipa saksa, uko uina man·gijagipa ba ma·sina man·gijagipa bimang dangbrakanghanamo, unonin biara sana gita a·bachengahanamo, uko sane on·na gita angko walni somaio rimehamo. Dingtang dingtang samrangkoba on·de on·achimna indiba ua namna gita man·jahamo. Indakenbana angko walni somaio rimeahani gimin, anga uko re·angenbana sana bananiko dakaha. Ua Isolni ka·sachi an·sengna gita man·ahamo. Mijam walni bako sana bananiko dakaha, na·simang video-ko niangaibo nikangna gita man·aigen. Aro bisimangni agangipa kattarangkoba na·simang knangna gita man·aigen. Video-ko na·simang salgija joljol niangaibo ripengrang ne. Ian Isolni bilchi Saitanni bilranga chel·angna gita amchongmota. An·ching mandeni be·en bikapkode Saitanni bilrangde dikdiksani gisepon ba mikchapsani gisepon dakmajona gita man·aia mo. Uni gimin an·chingde bi·na nanggen aro Isolo na·a ka·dongna nanggen, unosa Saitanni bilrangde chel·na gita ama. Je dake mijatamo jonggipa saksakoba uigijagipa bimang ba ma·sina man·gijagipa Saitanni bilrang uko chadrapenba be·enko sasti ka·engachim. Iarang pilakan Isolni bilchi, Isolni patigimin sambolrangchi chel·angna gita ba namangna gita ama. Uni gimin Isolni dakna amgni amgija mamungba dongja, uni gimin an·chingde skanggipa Isolko am·chengna nanggen. A·gilsak oja bang·oba, ojarangba Isolni patigimin sambolkosa dangdike on·gipa ong·aia. Ojarang sakantian ian namchongmotaia ine on·na man·ja. Indiba uko pangchakna Isolo pangchake dangdike on·asan ong·aia. Uni gimin an·chingde jekon ojarang dangdike on·engahachim, ojarangba Isolo ka·dongna nanggen, aroba je ra·angenggipa manderangba, samko jakkalenggipa manderangba Isolo ka·dongna nanggen. Ripengrang da·ode bang·e betbetame rojana, mijatamo jonggipa saksako anga sane bane on·aha. Na·simang da·o joljol video-ko niangbo, bisongni agangipa kattakoba na·simang knangna gita man·aigen, aro sagipa mandekoba na·simang nikangna gita man·aigen. Hai da·ode joljol video-ko niangna. Ua rim·brakangonin nom·aia. Da·o napeming tariatengina. Madi ka·tongsaengana, skoba miksula gnangna, nani gimin sangade agan on·paia, ade maia maia sa uija, niming naijok. Hai nape nichengna, sagipachi. Basakoni saro? Mijal ha. Mijaloni? 1 baji, 12 baji jok. 1 baji, 12 baji ni. Jumang dake dangbrakangama ma agatal? Mingming ama dake susu mitingrang ong·a konde. Maiaba dangbrakangtaiana, saba tainga, nalo demit kana. Mi da·ode sama. Gre da·ode. Asong. Asong pika, asong chakatpika ako. Mi cha·teniken batang. Mi okkring hana mi ra·ba tuate. Am kari mo naibo. Be·en gimikon dingtanggipe nikangakon batao. Noksa dena gode walba walengha. Gari ra·ba ra·e. Samkora ma·sirikaiakonba. Na·tangna ka·dongaiakonba. Ka·dongaiakonba, ka·dongaode iai na·achikade. Hai, re·skaina an·chingde. Ganggasanin gimikan. Oh. Amde nakode rochimbo skainaha.